Khe nung le class 1 pore bai pore kha. Kam khe school rao kha ska. Chaya rao le asuh chá na chá ya, lekha pore nai rao le. Being chánai rao no song ya, chaya rao no se song di. Mma pha kari mi ya, sa, sa chá nung le, song di khe. Bini khe panchayat song di, mma pha kari mi ya. Tui pore, tui kha kha tei kha rao. Ha. Khe bola khe. Kau le media de, kau le media de, kau le media de. Ang bo, bodi khe, ang chapai le. Chapai le bo, ba, chapai le, lap le. Wei na di. Nai ni de, body ma pho lamai yo, bo khe tas kap chak ma, bo khe tho, nai do, bo khe barbi ni do, bo khe, ata, ski, rao, ina rao, mani, ta, maina rao, mani, bo khe bo, singara mani, singara, patuli, kali ko maina, singara, ta, Oro slái le aini dukan paisa phai di, oro thao ya, manoi kaham khe tui samai ya, manoi mruh ri yo abo rao le, phanthao klau sung le sta. Boro se, je ni bre para no sa di, manoi paisa phai di, ro wo je ni pal tongnaima nang para ni hostel tong ya ma phanthao, baire phanthao, hostel phanthao, ro phai di, paisa phai di, do. Manoi, abo khe chá phai di. Ang, aini tui se manoi kaham kaham chá mi, ale baki bo chá ri yo, te being the nung baki ma chá ya rang kroi pho, se ha. Joto khna di, bo video no support khelai di, kaham kaham khe comment rao khelai di, tre chung video ta ta tei khlai nai. Bye bye. Mama, ba, kma jama phi? Achu ra ri khe aro. Ba de. Bo khe do chá maska de. Bo khe Sprite ni banai mo do. Are khe sa ye do. Are khe thor ya khe chá nai ska. Are khe thor ya chá khe bo ksu chá nai. Bo le lipstick le ya ska. Bo le jelly se. Thao ma khe chá nai. Jelly se. Bo khe jelly hing ska. Khauba ma. Je chá nai le chá mai yo. Khauba ma se. Bo bo khauba ma bo khe bo matang ni khe mo do. Red colour no are pho, bo ni mung khe Coca Cola hing khe do. Bo khe nung Coca Cola nung phi ya de mtoi, abo ni banai mo ska. Hing khe ang phruh phi ra mi, hing khe bo khe Sprite ni banai mo ska. Bo le koi no Sprite nung ya de koi. Khauchima rao, 50 taka ma rao nungmo mani. Abo mani na koi bo. Hing khe bo khe orange, komla ni banai mo do. Hing khe bo khe carton ni chocolate, kua kua ma do. Joto phai ye, rai dukan yo phai ye, bo khe angur ni khe mo do. Carton phutul nangma, chocolate keha khua ma. Bo se kwa pa se nrao, ro Roman student rao phai pai chá phai di. Bo boyong pho bsa ham tong si ya. Bo thaiha ni dam khe 200 taka. Bundle thaiha ni 200, hapai mai khe 250 mai nai, 250 taka. Bo khe carton nangma se, bsa smart do, boyong pho pailamai ou, bukcha pai khe 10 taka khe phanai. Nai di joto, hello guys, nailai di, bo khe chini video wo chung advertise khe sei, bo khe carton nangma, ham da ham, carton. Nung bodei ma ma chá ha de? Lipstick ya bo le do, chakma se do, jelly ni. Bo khe bodei khe khong tong ou, joto nailai di. Bo bung khe phai ye ro manoi la ni tong ou. Khe bo la di. Khe, picture khe. O, abo keni la mi, taoh khe khauchi nang ha. Hing khe, ang samo khna di, bung bo pai ha. Bo, bung bo pai ha, chánai, bung bo chá ye. Thaoma chánai hing bo, bo ma se, bo khe Coca-Cola khe bung khe thaoh ya pho, Sprite ni se thaoh pho. Abo hing sa mi. Khe, bo video no joto naichu khe, Rahul Reang official vlog wo nailai di. Bo ro aini dukan no. Boro phai ye manoi pai chámai ou, bodei ma rao mai nai, tre kta kta souhphai nai, buskang wo je manoi la chu khe la phai mai ou, boro je aini channel wo subscribe khe ya kho rao khelai di, bo video no naithaoh khe comment rao, share rao, like rao rilai di joto ska. Khe bye bye.